Уӕрӕсеимӕ Цӕгат Ирыстоны стыр культурон цауыл нымад чи уыд, уыцы симпозиум «Аланика» та ногӕй цӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы 15 августӕй 30 сентябрмӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрӕмбырд уыдзысты дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕудзысты Уӕрӕсе, Азербайджан, Украинӕ ӕмӕ Литвайы. Уый тыххӕй фехъусын кодта симпозиумы абидингӕнджытӕй иу Тебиаты Галинӕ. Культурон цауы архайдзысты дыууын авторӕй фылдӕр Мӕскуы, Новосибирск, Махачкала, Пермь, Воронеж, Налцыкк, Грозна ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Аланикӕйы фенӕн уыдзӕн цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр проекттӕ. Уыдзысты алы жанрты конд – къам, видеоӕрмӕг, кафт, скульптурӕ, алфамблай фӕзуат, аивгӕнӕн проект ӕмӕ алыгъуызон инсталляцитӕ. Симпозиумы ахадындзинад дӕр егъау у. Йӕ архайджытӕн сӕ бон сӕххӕст кӕнын у сӕ проекттӕ кӕнӕ та ногдӕр хъуыды кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн дунейы зындгонд аивадон архайджытимӕ фембӕлынӕн дӕр ӕмӕ сын сӕ фӕлтӕрддзинад базонынӕн. Бӕрӕггонд куыд у, афтӕмӕй азӕй-азмӕ симпозиумы архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ацы хатт ма йӕм бахӕсдзысты, адӕмы дисы чи фтаудзӕн, ахӕм мадзӕлттӕ дӕр. Зӕгъӕм, рухсытимӕ куыд архайы, уый равдисдзӕн Заур Цугаев Грознайы. Хъӕдӕрмӕгӕй конд дзауматӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзӕн бакуйаг Фарид Расулов. Ӕфсӕйнагӕй нывӕфтыдтӕ та Алла Урбан Мӕскуыйӕ.